Achate ang la sa thim, apau la sim thim hi kit na. Atapa um lou ta chu lai le na. Aji jang um lou hi, kei lou kam jang hi, kei ti sim sim jing hon ta hi. Sim ding a dim doh a ta kei ti koi hon, la sa nom jouse, ka pe thei hon ahi na. Tua hi, kan koi sa ni an sei de hi. Na chochong na mu masa pen pen chu hoiya na ka chi ni a, ama hoiya hung ni ham, chule hoilai mun ham, ti chu na. Ahi chu kimu masat pen nikho hi kiheimil thei lou a pat a thil hung pot ahin na. Imu vang a chu ana kihet, ana kimelchih thei lou khat um ahin. Chu na melchih nikho chu, iti nikho, hoilai mun ham, ti chu na. Themkhat hin sei le chun phante. Lo. Lo. Ka mu masat pen na hi le. Aneo lai ti dei tan na. Aneo lai a hi ka naonu toh school kai a hung kilhon na kan va hung chu ka mu masat na pen na. Ahile kan hel got na ahile. Ahile. SDO office na. Chulai a kho lekha la hung hin. Ni, cha hi ni vei thum vei lang ka mu. Cha kho. Ai, tina bol ham ka ti SDO office a ka me, tin cha chu ka chi, cha chu ka kheu han na. Chi chu abul ai ki. Pa ta. Kipa me. Abul chu ni he ta bi SDO office ko i geldoh ting, i mu ting u le, ni geldoh jing u te na.